Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай урок лерина ю цхьалхечу предложенийн кепашна. Вайна хууш ду предложени вай ойланан а, къамелан а уггаре цхьалхе дакъа хилар. ХӀокху урокехь шуна Ӏемар ю билгалзоьхьан предложенеш къасто. Шена чохь подлежащи а доцуш, юьхь билгал ца ечу предложенех билгалзоьхьан предложени олу. Масала, тахана туьканахь тетрадаш доьхкира. Аьхка, мангал хьокху. Къа ца хьегча хи чуьра чӀара а баккхалур бац. Предложенехь ца гойту дерг кхочушдеш верг мила ву, юьхь гойтуш яц: туькан белхало, мангалхо, чӀерий лецархо. И предложенеш билгалзоьхьан ю. Нохчийн, оьрсийн меттанашкахь билгалзоьхьан предложени юстар. Нохчийн маттахь хандош сказуеми карарчу хӀун до, хӀун хуьлу, гуш яханчу хӀун дира, хӀун хилира, яханчу хенашкахь хуьлу: дохьу, деана, деаний, доьхкира. Ткъа оьрсийн маттахь карарчу а настоящее время, йогӀучу а будущее время, хенийн а дуккхаллин терахь множественное число кхоалгӀачу юьхьан хандешнаш а, яханчу хенан дуккхаллин терахь хандешнаш а хуьлу билгалзечу юьхьан предложенешкахь. Аьхка, йол хьокху. ХӀун до? Хьокху. Сказуеми карара хан. Керла газеташ деана. ХӀун дина? Деана. Сказуеми яхана хан. Дара хьакхочушдо гайтина дац. Почтальон мангалхочо. В дверь постучались. Настоящее время. Они третье лицо, множественное число. Ведут ко мне коня. Ведут. Настоящее время. Третье лицо, множественное число. Билгалзоьхьан предложенехь дара кхочушдийриг вац коьрта, коьртаниг цуьнгахь дуьйцуш долу дара ду. И юьхь билгалзуьсу, цундела ишттачу предложенехь подлежащи хила а ца хуьлу. Дуьйцуш волчун гергахь гӀуллакх ду коьрта, и гӀуллакх дийриг коьрта ца лору, иза тидаме оьцуш ца хилар. Вай хаарш тӀечӀагӀдийр ду вай, толлур ю вай предложенеш. Гурахь чу ерзайо кемсаш. Халла баккхалора ког. Малх бахам лаха Ӏилма, неӀ туьйхира, уьйтӀахь стогарш латийра. Дара кхочушдийриг мила ву гойтуш вац оцу предложенешкахь, юьхь билгалзуьсу. Билгалзоьхьан предложенин синтаксически таллам муха бан беза? ДӀогара схьа мохь туьйхира. Предложени цхьалхе, билгалзоьхьан, юьззина, цхьаьнахӀоттаман, яьржина, дийцаран. ДӀогара схьа меттиг латтам, мохь нийса кхачам, туьйхира сказуеми. Цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай, шуьца предложенин кепаш билгал а еш. ДӀаязъе предложенеш. Гурахь ялта чу дерзадо. Цкъа а воккхачун дуьхьал ма лелахь. Аьхка кхаш тӀехь асарш до. Селхана туьканахь хорбазаш йоьхкира. Нийса жоп иштта хир ду. Гурахь ялта чу дерзадо, билгалзоьхьан предложени. Цкъа а воккхачун дуьхьал ма лелахь, билгалъюьхьан предложени. Аьхка кхаш тӀехь асарш до, билгалзоьхьан предложени. Селхана туьканахь хорбазаш йоьхкира, билгалзоьхьан предложени. ХӀокху урокехь вайна Ӏемира билгалзоьхьан предложенехь коьртаниг дуьйцуш долу дара хилар а, ткъа и дара кхочушдийриг тидаме а ца оьцуш хилар а. И дара кхочушдийриг цу гӀуллакхан говзанча я цуьнан декхар кхочушдийриг ву. Нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь царна юкъахь йолу башха а йевзира. ЦӀахь бан болх иштта хир бу. ТӀадамийн метта элпаш дохкуш, дӀаязъе предложенеш. Билгалзоьхьан предложенешна кӀел сиз хьакха. Урок цу тӀехь ерзор ю вай. Ӏодика йойла шу, марша Ӏойла.